នៅក្នុងពេលនេះអាម៉ាចង់និយាយតិចតួចដោយសារពេលនេះអាម៉ាមិននៅវត្តទេមកបន់គេនៅស្រុកមេសាហើយមកចូលរួមកម្មវិធីរបស់ញោមម្នាក់គាត់ស្លាប់ទៅបន់7ថ្ងៃហើយនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងម្ដាយធัวមានការសាក់សួរធัวហើយមានញោមម្នាក់គាត់សាក់សួរពីរឿងបន់ជុំបន់ណាដល់ពេលគាត់សាក់សួរដល់រឿងណាអាត្មានៅឃើញចាប់អារម្មណ៍ថាចង់និយាយរឿងបន់ជុំនឹងដែរចាំមើលថ្ងៃក្រោយនិយាយម្ដងទៀតរឿងជុំបន់ខ្ញុំក៏មិនដឹងណារឿងជុំបន់នៅតាមវត្តខ្លះភ្ញាក់ពីយប់ប្រហែលជាម៉ោង 3:04 ហ្នឹងគេមានកម្មវិធីបោះបាយបិណ្ឌអារឿងបោះបាយបិណ្ឌហ្នឹងនិយាយគ្នាម្ដងហើយបោះបាយបិណ្ឌហ្នឹងរឿងបោះបាយបិណ្ឌហ្នឹងខ្ញុំពិចារណាចេះថាអំពីប្រយោជន៍ដែលត្រូវបានមកពីការបោះវារកអត់ឃើញការបោះបាយបិណ្ឌបើយើងគិតអំពីផលវិបត្តិគិតពីរឿងការខាតទីមួយចំណាយពេលអត់ប្រយោជន៍ចំណាយពេលភ្នាក់ប្រយុទ្ធដល់ពេលទី2ត្រូវចំណាយទៅលើរឿងបាយបោះបាយបិណ្ឌទាំងបាយទាំងចានទាំងចានដល់ពេលទី3យកទៅបោះនៅក្នុងវិហារបោះទៅតាមជើងជើងវិហារហ្នឹងវាប្រឡាក់វាប្រឡាក់វិហារផងទី4ហ្នឹងវិខុសាមណេរលំបាកក្នុងការសម្អាតអញ្ចឹងហ្នឹងញោមដល់ពេលយើងគិតអំពីប្រយោជន៍របស់វាតើបោះបាយបិណ្ឌអ្នកបោះដោយចេតនាអីបោះបាយបិណ្ឌអ្នកខ្លះយល់ឃើញថាមកយល់ឃើញថាប្រែតយល់ឃើញថាប្រែតជាសត្វមកពួកដែលរងទុក្ខរងកម្មហ្នឹងនឹងដើមមកស៊ីបាយហ្នឹងអញ្ចឹងខ្លួនឯងបោះទៅសត្វប្រែតនេះមកដើមមកស៊ីប៉ុន្តែភាពជាក់ស្ដែងវាអត់មានទេភាពជាក់ស្ដែងកំណើតប្រែតនេះដែលហៅថាបរតតោបជីវិកប្រែតហ្នឹងប្រែតថាប្រែតដែលចិញ្ចឹមជីវិតដោយសារបុណ្យអ្នកដទៃមានសិទ្ធត្រឹមតែការត្រេកអរចំពោះទង្វើបុណ្យរបស់ជនដទៃប៉ុណ្ណោះมันអាចមករើសបាយរើសទឹកអីស៊ីបានអញ្ចឹងទេអត់មានទេដែលយើងធ្វើបុណ្យរាល់ដងឲ្យទិសឲ្យគេថាដល់ប្រែតដល់ប្រែតហ្នឹងគេហៅភាសាព្រះថាបរតតោបជីវិកប្រែតគឺជាប្រភេទពួកសត្វដែលអាចរស់នៅបានដោយអំណាចការត្រេកអរចំពោះបុណ្យរបស់ជនដទៃពេលដែលជនណាមួយធ្វើបុណ្យកុសលហ្នឹងទៅប្រកាសទៅឬតំណាងបុណ្យវាលេចលើដល់ខ្លួនខ្លួនឯងក៏ពេញចិត្តអនុមោទនាទៅអានេះគេហៅថាបរតតោរឿងបាយដែលយើងបោះទៅលើគោកឃើញផ្នែកផ្នែកនេះมันអាចឲ្យបរតតោនឹងឯងទទួលទេមានតែពួកសត្វសម្មោចពួកសត្វអត់ពួកអីដែលនៅតាមជើងជើងវិហារក្នុងអេដេស៊ីដល់ពេលអញ្ចឹងអ្នកទៅបោះបាយដោយកំណត់ថាឲ្យប្រែតបានស៊ីនេះជាការគិតមិនត្រូវអត់ត្រូវម្យ៉ាងវាមិនមែនជាចិត្តបន់ទៀតដល់ពេលអញ្ចឹងឃើញថាការបោះបាយបិណ្ឌនេះអត់ត្រូវទេអត់ជាប្រយោជន៍ទេប៉ុន្តែខ្មែរយើងបោះបាយបិណ្ឌមកយូរហើយវាប្រតិបត្តិតាមប្រពៃណីទម្លាប់នឹងរហូតដល់ស្នឹមអ្វីណាដែលវាដល់ស្នឹមពិបាកនិយាយគ្នាខ្មែរយើងគេថាស្នែងឈ្នះស្និតស្នែងឈ្នះស្និតឲ្យតែស្និតអាស្និតវាខ្លាំងអ្វីណាដែលវាបកិបកោយខ្លាំងពេកទៅពិបាកនិយាយគ្នាសូម្បីយើងបញ្យល់បើបង្ហាញថាវាមិនត្រូវទេប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់ធ្លាប់ស្និតមកយើងវាដល់ស្លែដល់ស្នឹមលំបាកមិនងាយទេយើងឲ្យហេតុផលថាត្រូវដែរតំណងដែរអញ្ចឹងមែនអីមែនស្នែបញ្ចូលទៅថ្មីថ្មីប៉ុន្តែវាឈ្នះស្និតអ្វីដែលធ្លាប់គាត់កាន់មកតកូនតចាំងប៉ុន្តែឥឡូវរឿងស្នែឈ្នះស្និតយើងຕົកម្ដុំគិតរឿងខុសត្រូវទោះជាខ្ញុំឯងធ្លាប់ស្និតក៏ដោយស្និតមកយូរឆ្នាំប៉ុណ្ណាក៏ដោយប៉ុន្តែឥឡូវពិចារណាឃើញថាវាត្រូវផងដល់ពេលអញ្ចឹងអាត្មាជាយោបល់របស់អាត្មាអាត្មាគិតឃើញថាដើម្បីកុំឲ្យអ្វីណាដែលយើងធ្លាប់តែប្រព្រឹត្តទៅវាខុសចាក់កន្លងតែក៏មិនដើម្បីឲ្យវាផ្ដាច់ទៅសូន្យតែម្ដងមិនអាចយកជាការបានដល់ពេលអញ្ចឹងអាត្មានៅឃើញថានៅក្នុងរយៈពេលដាក់បិណ្ឌហ្នឹងវត្តណាដែលទម្លាប់ក្នុងការបោះបាយបិណ្ឌដូរពីការយកបាយទៅចោលអាចារ្យឬគណៈកម្មការនេះក៏បីប្រារព្ធនៅកម្មវិធីដែលស្តៀងនឹងការបោះបាយបិណ្ឌ
còn tay vì chỉ cam bị thế chạy đùng lệ nơi phải giải đòi nhận cây cỏ thôi chúng nó ca do bay bắn nhôm mà nẹt rất lắng về để dừng rọt đong tự bỏ bay bắn rồi về nằm mới dừng dòng co mà nẹt mà cặp bóng dòng co dòng ấy mà cặp bóng năng ấy tôi châu rùm đại châu nè chặt tục phạm được chỉ ca rọt bàn đam bay của môn con ấy vô được chạy nhận cây cỏ bữa tam bữa tới nhóm rương tiến đó ca chạy đùng lệ chứ mình men thơ mũi màu thì vừa chỉ môi nẹt luôn miền để nẹt rồi nơi miền chỉ vật vẫn nọ đây cũng quăng đòn đây sẽ đây liên này bạn ai tự tu dưỡng bàn tự tiêu tiền dưỡng bàn sầm rạp nẹt sập tới nữa để dường dây thay sập để hỏi cả tiếng nữa nẹt tao ngon miền sơn trăm tay mà ăn ở mô tần đi ở món này chỉ tê và đa chỉ bia chỉ prom rồi chỉ amro cũng hết na để dường mừng khơi này bị miền mé nữa vì chỉ vật miền mé nữa nè bộ kế nước ban trăm tay một tay o trong khu từng vừa lo bao nhiêu nhỉ chấm này cam này bong bao nhiêu nữa họ chạy sát đáy, trợ ban phải dọn đòn nẹt ruột, mình mẹ đòn nẹt sập. Bài trận nôm trong đây thằng bột khao ai nhung sạ cần, về đây nhung áo trợ ban đòn này, ban đòn nẹt ruột, dân dân cất viên nẹt ruột này. Nơi con ông phôm môi môi miên nẹt cro lục bạ tao chạy nẹt lang miên đây bột ăn miên cò xí, bạch hài đại gì. Dân đô bị cả bọ bay bắn nó bay bắn to cam bị thế nông đại ca, tầm riệp chặn đại bị chui chẳng tới, ơi mà nẹt nó anh từ tự đại tam chặt đầy mà nẹt mà cặp bóng nó mà cua xá mà cặp bóng mà nẹt cho bờ mà rồi cua xá nhưng cất tham mà rồi cặp bóng từ đó mà cho bạn đây đặt bắn cũng ai chơi đồng đây đó nẹt cây con cùng ăn này về để cho cam bị thị bón dừng dòng co nó ấy thì chơi đó nẹt cò tam đập nó vừa bạn nắng nhúc miên pho chậm anh chỉ đó này tìm muối nẹt để tới để ai dòng co tự bán có con chỉ tự đôi chặt thằng cùng mày này bất sân bằng miền chết thì mình ai vô tới bạn bộ đăng thang có nó cái trời vô chạy nè sọc nhưng vì chỉ chết bốn anh vô tới mà cặp bông mà nè chỉ chiên ca chui đó nè sọc phong tới đi chị bông của sò phong ai cũng tự bông của sò nó nè sập nè nhưng có bây giờ con mà cặp bông mà cặp bông mà nè từ tự đạn nó bị phật nó đạn bẩn lắm ai cái nạn cầm mà ca rửa trà này ấy vô con ấy thì chạy nè sọc vì chỉ chết bông phong vì chỉ ca thơ phải giao ban hiệp trạng sát đáy đó nẹ đầy rôn nơi phòng hiệp trạng sát đáy thì nẹ đầy rôn ban rộng vì gì nhớ nhé mình chỉ ca chấm nay tớ áp giáo thì bỏ bài tớ chấm nay áp giáo bài tớ lừa phía luôn nè có nghe đó bán đấy nhớ chạy trao tớ tam hiệp tam kiên hiệp tam độc chơi nó có cô cả đấy nó vì sao tớ bị khâu cho áp giáo về đây dân dân co tớ nhung dân đã nâng chân tay chặt tổ thành chỉ ca rõ ba tớ chứ nhà nào đây tầm lọt thứ nữa hơi đừng dâu con ai thì chạy nữa sống những vị trí viên non bao được kho chẳng là gì thà mau bon kê nó nhôm cọt dạ xua đường đường cọt dạ xua đường đã bẩn bỏ bài bẩn phù tùm lọt được cùng kê đấy cái bỏ bài bẩn mà cái khơi ha bờ nhôm mình ai cũng vay nữa sống nâng oi tùm bỏ chào là tùm lọt nâng tay mà đo bán nó cũng bị nằm vú có bay cũng vay phơi một quạt vay tự vì việc tôi tha mà tô nó đi thăm là nó bị tụt từ vân thôi giờ mình ai tiền về chỗ ban đây mà đón những con bay vào bao cho câu về ở về mà đầu hàng từ có mà dạng chỉ chiên ca dòng bay tự năng tự bóc cháo những con bay dòng co mà có phòng mà nè tự đạn mình chặt đây tự rom mình chặt đây đó về trong mình chọn này cam bị thị bón a cha nè cam mà cán tự do tự chạy nè sọc nè cò nè khoác khám vì chỉ ca chạy đầm lầy mấy ca thôi bay mấy vì chỉ tổng lọt mỗi để thôi mày dân mình ca chui chứ nè mày dân mình ca chạy đấy nè đại ban từ tôi bây giờ vì nợ sọc nó thốn nhưng có chỉ mình ca thằng lại nợ sọc rồi cần khơi thác mà anh ban là sai nên nợ sọc từ ngọc nến cái ban thằng ruột đọc luôn và thôi bạn nâng nhung tổng lại chỉ bây giờ chứ hay được non cam vị thi nâng vì khổ sao mà nên non ba sọ ba sạc can anh trăm tập phẩm tin sơ rư sô thôi dân công việc mình khỏi đây này nhung bên này để dừng vô tới những thứ bài nó khỏi thì pro ca từ bon ca chạy đường này bon nó bị miền bắc bắc còn mẹ bắc sang cột bom này hà bắc để tiến bắc ta là một tận địa bắc để tiến cứ ca chạy đến chỗ này bon đâu phải bắc ta là một tận địa cứ chỉ ca tới đây o chụp bộ một bên này để dừng thuê cái đây o thôi cái đây o bao dừng cửa bay nông này nữa cứ dừng bàn dừng co năng ái một chạy đường này đã sọc nói chuyện thằng cừu biết chưa dừng đây o mẹ đấy đó về những lực nơi đây lo bọc luôn đó đau chất trong sừng cua nè đây sập từ
trong giây thật cầm nát sát một tay tự tay đây bị tàu chạy quá một đòi chật thằng cừu bạch nắng dương của ban lực đồng năng bon bôi dương tự prap đòn nẹt đòn bê bồ cô nóng ban trade o trong khu từ bơ bon bôi dương nè bộ nẹt ai trade o bán cứ chậm mà sân chỉ prai nông miền mến nè hạ mà nông miền mến mà trade o bón cứ mà trade o chậm mình men mà rơi bay gì thế chứ mình men mà rơi bay gì thế mình men vào một khi mà đa rơi bay gì được nông rơi vì thế nó mến này prai đam miền thì miền tây cầm nát sạt thầu tiêm được sạt thằng mau sạt thằng coi sạt thằng ai thằng ai để ban xì cọ bài nó dừng từ cất cố ấy sạt ở nông vì miền trong này bao bìa thôi tôi dùng một bài vì xì cô về một ngọn này chẳng ban tha và sân ba má chợ được cất nông chất ra và sân ba thường chẳng ban lõ vọt na đại miền đại miền tập loạn một cả bỏ bảy bần khô chẳng có bảy vòng bài vì cả bỏ bảy bần nó mau chỉ cả rầy cò nó tới mà để dạng thì cả bỏ bảy bần ban của má hơi dâu cái chai nhẹ sọc bà thời chẳng ban lõ nhỉ tại thầm rạp khu mà thầm ai ọt miến thì ọt miến cả bỏ bảy bần này nhẹ sọc kề dù đăng nông đơn thì thả thượng bọn mình kẹt tàu được bỏ bảy bần thì kiểm chưa thì còn được khùng này chỉ đá này khùng ấy nữa chơi lớn là nhúc nơi miền chơi lớn là được bỏ bay bẩn nơi tập bỏ bay bẩn lên có bay đô vì cả bỏ bay bẩn mò vì cả mò mò chỉ cả rèn co và mò khi nào bay chạy nhận sọc mà rồi gặp bóng pi rồi gặp bóng ai ở cụ còn ai đua ba này vậy nhé mẹ đây còi cò toàn chợ nó nóng khốn phơi bay nó phơi đây chợ bón men bàn phải giỏi men hay bờ tự bón cô tự trời men bờ sân chỉ miền prai men mà anh mua tiền bón của anh mua tiền men vì trời chẳng men dây pi bắt để tiền nâng pata nâng một tiền nâng vị trí bồn mềm cũng có những cái địa vật thô đó và sang cột sầm đáy mình miền pi miền bắt để tiền pata nâng một tiền thì thả bồn nâng rồi mềm chui của cô đẹp của đất bồn bao nhiêu dây từ tam cho bạc cám nhung pi nào đây có so là chất cát lang hay có so là chất nâng vị ao nâng vị ba chỉ sọc cá khơi như rùm cá lư sầm lê cá hạt lần cá lụa rùa đại miền không phải chỉ bồn nâng vì một hiện thông để ban bọc vì chúng này này cảm trả này luôn mà vừa chẳng tại của mình thằng sông được lưu cảm trả này vì sai được lưu bài chỉ bón tay nhẹ thôi ấy tự ban được thọ thằng này chẳng mình phải đẩy đùa thá luôn nó sập ngay để xa cảm trả à mày có mày tới bị chặt chay hay mình chẳng hề để diêm chặt chay hay những tơ tành chơi những tơ tành cho mình chẳng hề còn mình để diêm sẽ chẳng hề cứ sai hay được phải vô kẹo bài chỉ bón này cà phê được bọc nhẹ không bài chỉ bón này còn tại vì miền cọp pu âm pi môn chỉ hạt đó với giống ca là tuột ban được khai ca nó phải chịu bón nhau cứ về sai cầu cùi của một này đó về chẳng ban chỉ phải sang phút bằng riêng ai mà nuôi thằng lái nó thôi nó bắt ta để một tuần nữa nó bắt để tiền nơi không ngay nặng bận ấy chẳng ban do còn co nó tới chạy cứ tới không nằm bay leo lại sọc nó vì chỉ chặt bon mềm mềm chỉ chặt sừng cua mềm mềm tháo dựng ban lớn sự đây lo nó vô tới bậc ca đòi tu từ mình tha mình nuôi rồi ạ mình nuôi rồi tê và đa na cái đòi mình nuôi khi ai đang đợi đại ban khơi từng vừa đại ban đăng lư từng vừa bao giờ thấy quan vô tha vị trí từng vừa lò cô bình chất anh em bồ tát xa thụ đạo về chẳng nhẹ chay hùng lấy coi chỉ nhẹ miền chất bón nhẹ tờ tố coi chỉ nhẹ miền chất bón vì tờ thằng pì chẳng chầm lòng như địch lường như thế nhôm miền tiền mà nào nhôm coi lư chẳng nhôm dâu tự đặt cả đá là tiền ngất đam bây chôn thằng lai đè trời cao phần lư những cái mọi tỏ nhưng vị ban thằng pì kháng lư thằng pì kháng đôi khi là nó ca chạy bón nó gừng chẳng mình mèn thay chạy bán đấy nhưng mà còn nên dây thì sao ta chạy chạy nó cùng nhung cùng vô khó thả bón nó dừng thừa hay dừng vịnh tục sao bây giờ nó vô khá thật nhưng ai có vẻ cả đa là dân sốt và lây sốt đây với chút mấy này vì thay chạy bón nó nông đây thà dương nên chỉ hết nó mới kê tới đây ô nó bón chẳng dương nó thừa bón dương nên miền chật bón dương ban pra rụp à vậy đây chị bón nó đạm bầy nhàng chật đẹp được tới nó ai cả bón này đi cái hạt là ca chạy bón chạy bón cứ dần chạy bón đấy phần miền này làm vô bị ca chạy bón này quạt đào mà chụp cái nhóm sông chạy bón phong ác xa thú chạy chứ nhóc vì mình chỉ ca chạy gì ca chạy to thành chạy để hạ thật ca chạy đúng lệch bón rồi ca tự bón mình đây thả dương phơ đây lo dương lượng rương ra trong bóng màn dương bàn phơ đó nghe dây ở sọc rụp ao nhận nâng bàn đằng đập bậy ấy sắp tia ròm xâm lên để dương bàn dây tới kỳ sắp tới kỳ dù đó về cái dối cái ca sạch thiết đó về cái ca sạch thiết ca ca phân chất nó không bỏ ca sạch thiết nó bỏ nữa tớ vì chỉ chất bỏ bà này dì xoay xua sạch thông tha bắt đầu bà đá bỏ dường thường lo dường bắt đầu bà đá ở chung nó tây lo bằng riêng con bằng riêng trái ở phân chất nó tây lo
về khai dừng non vì ở từ mưa là cái thứ bọn mày vậy cái này ở việc đạp lên ở việc mưa rụp ở vậy na đã tự tàu từ mưa lỏ nó tha làm bay ấy làm bay tiền nữa chặt bọn biến ở tô tôn ở việc dùng ca tự bón không nên chẳng ca tự bón mà mẹ thì ca chạm dọc bọn năng anh từ bật lạnh mà mày từ bật châu là mày sâu tam bật lạnh mấy ở mẹ này mà cha có thể cả thứ giống những cái tham chiết tận nước hơi nhá trong dây đường nâng tịch hà rồi sẵn ba chỉ ban bỏ bài bẩn độ mình ban thế nó có bay bằng bài vì cả bỏ bài bẩn nó màu chỉ cả rơi dòng cò mình dòng cò mà cặp bóng trong nội bài nó đã tam vọt rồi mình đẹp mà cặp bóng mình đẹp mà cặp bóng hơi tròn tận bẩn tháo những cái bóng ăn cặp bóng rồi trong mình chót dâu cái chai này sẽ đọc đầy cây cò này nè sẽ đọc bàn thơ bóng ốc này miền ca chai đồng lây ốc này bởi tên nó phơi nắng nè sẽ đọc anh ta lanh địa bàn mày dựng anh ta lanh địa bàn ca chai đồng lây chứ sang phố ta chọn chọn mất được ca chai tiền chọn mất nữa ca chai tiến cứ chỉ ca chọn mình nhôm mơ bộ nâu bộ mà nụ bây bộ ấy vì xì cho môi kia phật cho môi kia đẹp nơi cho môi kia bộ bây này vào bà thoa đọc bảo vệ mơ tới lũng bạc đối thảo vị ọt cái thảo mình ở đây là thó còn tay đọc bây giờ mơ vì chúng nó lõ đại ca để bộ nông bộ chôn chịp thị tạch vì tạch lành nế nhôm tờ mơ mở tao vì thầy đọc này. Vì mình ca chạy đến đây cũng vì bàn sạc môi tôi bị vẹt chạy này vì mình xa mà cái tên bị thật rộng này miền nền nền là na ca rước mình đã tiết ca rước này pro hai tầm miền ca chạy đồng lây giáng cụ nó trông chặt nên thì thà phần mộ dân từ xem cụ cho mùi cục nấu nấu sờ lạnh máy và thà thơm mật thẹo mùi viết tới mong mùi biển ao thì dân sờ lạnh vì mình sẽ bị ao này pro cụ nó vì miền ca ao thì nên vì miền ca ao thì nên trông mật này mà nô để miền ca chạy đồng lây nơi tôi đọc sập mặt đọc nền được thế sập bay thà phê khang miền ca là cam có lời chặt tới có mình hiên cầm rác để xài để xa ôp ca côn được bom mình đẹp vì sừng cọp vì sừng cọp nhôm sạm mơ luôn này nè pe na đây nhôm từ xếp cùng mùi nana mỗi kỳ ban vừa opa cara côn nói nhôm chưa đến miền pe khá dân to chặt chấm cua kỳ còn tai cô đồng ngọc áp lợi chặt thằng bạn ập hiền pro tại cam lợi chặt là hộ đo ca chỉ ca bài bạc đi sải đi sa ca chay đồng lê đi sa opa cara côn này kỳ vừa nói dướng thì cướp chặt bao nhiêu phần được non sừng cung na được non phạm bộ na đại miền tẩm muộn chay đồng lê chay đồng lê phần ở miền ca chay mấy nghe nông ca ra cam nó có nghĩa mà nội đại mình sọc thử ca ra côn đọc nghĩa nơi chúng mùi nghĩa nghĩ bài bạc nghĩa nơi chúng mùi nghĩa đọc hay chứ nặng bài nghĩa tầm lệ ao tầm miền ca chạp tầm học nên tình tụi còn tay mà nội đại miền ca ao đọc nghĩa lạc bong đọc nghĩa nhưng mình nghĩ bài nghĩa mà nghĩa à thua cứ ca chạy lấy những sẵn cọt chật vì vừa dương mình ai cầm ra lời chật trên đó ca bài bạc bán vì chắc nhưng mà thì mà xám bột thà ca chạy tiếng cứ chỉ ca cho mình vì chọn nhưng mà chọn lời chật nhôm sạp phía sau hôn ảnh nhôm được châu xếp cốp Astray nâng của cô na bởi sân dì kê ô thơ ô bà ca rạ côn đo nhôm chứa đơn chay đừng lấy đo nhôm chứa đơn ọt hiên cầm rá kịp lấy chất miền rương bằng tệnh bằng tuôn ai on chất cô mình ai chiên đo ca khăn bạch bạc bằng tại sẵn rạp của cô là bộ na để dân lọc nơi chùm môi vô mình miền ca chay đừng lấy chùm môi dân nghĩ nó ca bạch bạc xếp cốp nhịa đông phê chứ nắng bạch nghĩa tầm lấy để xa ở miền thoa sẵn rạp cho mình nhưng mà tham quan là gì ta chỉ là khơi tha bảo ban chỉ bỏ bảy bần thôi độ về một toán bán bỏ bảy đồ bằng bài thì cả bỏ bảy bần nước màu chỉ cả chạy đầy cỏ mình là bỏ nào thì tôi dựng dạo đạn tam chẳng đầy tam ấy chẳng máu chọn mình chọn này cầm thì bón kia do tôi chạy nhà sọc anh đi viện khỏi thế nhung men chỉ chấm nứa men chấm nứa cái thay chấm nứa để chọn chấm nứa với ca trên với ca vô khó tha giang đi giang đúc đại vì không bị bập thôi mình chia thói sao bật vơ tới hai chục người sao cả một hiệp bài nâng cao thà vì thi cá mà nó bỏ chục người sạch mà còn tại bây dương vô tới dương vô tới ta anh dương co ta đã đấy nâng bán chạy đó nữa sẽ đọc đầy cây cỏ nhớ nhé vì nó mong được hiệp sao mà kỳ chưa cầm ruộng thì ca chạy một lệ vì chỉ ca sang mật hai vị ban phần lần chỉ phải giàu đó nữa cây cỏ phần mềm nhẹ để ở tiền bừng nhưng ca để dương ngơ tôi thưa bài nâng men chục người thì của ca trên bị ca vô trắng nhưng mình khỏi ca trên đây chứ chặt tổ phật chỉ ca rơi sự biên định mua được thiện để cho nó bay trên đây đã rõ nên bờ thời giấc ba nè bờ thời giấc trắng ở đây à cha rư cha thì ca vọt nó không vọt nó ngạnh này nó mới thời giấc mà chúng nuôi cả bò bảy bẩn phần nhôm mờ cả bò bảy bẩn vì men bon được tiết bò từ cái liền từ hiền chào là chúng ca nhận từ nó mình men từ bồi non ở từ nhà cái gì chứ mình mà thuộc đằng tam vọt mà
mà bảy mà bốn cái tơ nhai như thế tôi bạch bạch trong các bạn để những việc tay thế nhìn thấy là bọn đồn ta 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 xa tục ấy đồn ta ban nó to mà những đó thế mày thao ta là bọn đồn ta ta xa tục nó nhưng biến sật sao được ông bà mà được nhôm miệng đà bị đà bọn nhôm sập tới còn bọn sò lại còn bọn sò bọn sò cái ai mà cặp lê tụi bọn nhôm dương chỉ cấu nó chúng non cái đó này mày thao ta là bọn miệng đà bị đà bọn sò tụng đồng thầy cho nam anh cho tôi cho một vẹt liếm này. Dừng lưng mà mơ sẵn cho một tờ chụp mơ ai mơ cả lạc mơ kinh tiền cái lô miền của vầy với tự định nó hả lại là hai dừng đề cắt và lại dừng cho tự cụ dương miền sức nó ca tụt chúng đẹp vì to thật viên lo to thật viên áp hay bằng dương cho một vẹn và bây nay chúm nưa vì muốn nó rộng bọc đồn ta mà mình đây thay dương tơ tập ra thì dương miền sức nó ca tụt mơ nhủ tìm môi mơ bị phép thay thân mơ bị sạch chạy ta vì tơ bạp thông chiến thế vì thay thân thế vì miền phải giao từ lùm từ lên nó phải chịu bòn thế vì trời cao đấy tụi mương được buồn dạng trời cao lọt miền phải giao thùng đấy thay nâu đấy bật tờ tam cho bạc cam phò đấy bà sân thì tụi mơ tới cái này thì ca dọng co tự chay dùng lê ca dọng có nhưng tự đạn nó chặn đai riêng riêng luôn nó bay chay dùng lê đó nẹt trời có tí muối vì trời chỉ bạc thò mà chết cũng chặt bòn mẹ chạy lấy vì chặt bòn á nè nay nhang chặt bòn này cá bòn nó rồi mày nòm nó khỏi chịu sập vì chỉ chặt bòn mẹ phải thâu đấy nhung cá chạy lấy đi phải thâu đi phải thâu chui nếu chưa đứng phải thâu phí nữa miền phải giao từ lùm từ lý là miền phải giao miền ót đi thưa bạn nắng ai chui chôn đè ót miền tì phấn nói bàn ruộng làng vậy đi miền cua sa miền cô miền trai trong ót biển sì để xa dương ai cũng bàn vậy trời cao thầm mày đấy trời tham mưu của bông thật phát khán nè sọc của bông thật cò mèn trời cao đấy trời nhân của pay đi chụp đưa na cái đâu nhung mèn thao chỉ là bỏ đôn tai nhưng trời thì vô thì nhung đây tầm lọ bỏ bay bắn cùng ạ cái tệ về đặt tiền dây miền hai phòng nhung sao bị cha na mới bây giờ đâu vì cả bỏ bay tam bữa hiền giờ từ chụp nuôi đây cao giờ cò mà có phòng mà có phòng mà nữa giờ thật đã tam chặn đây đồng tứ từ sập thua nhẹ ví dụ đồng tứ từ sốt môn đồng tứ tôi phải cùng với đại dân tới trong một trong này cam bị thị bón cái dòng con nó thế này sao đó phải nâu miền trời làm cho bắp không chiết miền phải giao cho lùm từ lý trời cao thì dân của bay nên bọn đồn ta trong nắng ạ để dân lọc rồi tập bạc màu khó nó hà rừng bọc bài bọn ấy việc rơi tiền nhung dân cua rồi lọt chảo còn ao trên tầm miền mình cha được thể thả đang ở đây đấy đồn ta thơ mau dù hơi dân trời ta can giao ta mà giang dân bay bay tự chết đằng ấy nè mà chấp đam lưu thọ sập bằng đùi mình, tham mà ở bọn nhóm sập tới bọn sò cào mà gặp lề, ta nhóm dông một bẹp liếp như vàng vậy, vàng hao nó cứ dông một mưa đấy, miền sài khác không, từ ruột mưa thần thì miền cà lạt, miền tiền, miền cài đấy thì miền phù quế sẽ ngon lắm đúng không? Lần bị soi, ai cũng bị là hại nhất, rơi từ cụ vô tận đấy, to thì dương khơi nhà bị trầm trái bàn dương dông một bẹp nhung, rồi một bay đi chấm nữa, à sai nó mà đúng người ta. Rừng bộ bầy này, rừng bộ bầy này xoay mà đúng thì bà nẹt vừa thả hỏi cao phải giói của bầy được xa tụ tại bữa ông bị cao phải giói phóng á, tôi cứ bắt cháu thôi mẹ ấy tôi chọn chồng phía thích mẹ thả là bỏ đồn ta tôi đã đào nè còn bà căn ngục chứ đồ lôi bộ rán người ta là bầy nà để chứ bỏ bộ rán nhưng tôi thua về nhưng tôi đã bỏ tại mặt về vì sao anh được lơ nhôm thế mẹ thả là bỏ bộ rán nhưng tôi đã xa về tìm mẹ thì à nà mơ tôi khơi tham ăn miên phải giói thế ở ca ca à na mày mày để tự miền láng cứ tham miền về giáo dân trời giàu mà dẫn này nhung nó về nơi lời nhôm hỏi về nơi lời nhôm hỏi nơi con đường nó ngặt ma con này là gì vẫn đang thế nhôm man vô thà trong việc hiện pi về giáo hay đang việc bạt và nhôm man vô thà đường bỏ bay vẫn việc kha pê kha cò và lạ vọt nè và việc khâu xa mà này bao tiền ót cao về giáo thì mẹ sẽ đọc cùng bàn gì phải có gì bàn thì phải đó nè thì thà phải gì bài bàn cho bàn là sao máu chứ gì tự phải tạ tô với chi vì cả phải là chỉ vượt bộ sạp mà crom đó mình men gì bài phụ nữ bàn là trâm ăn một tuần niệm bon tam giang cốt về nào để ăn một tuần niệm bon tới chật bon robot luôn cả láng ăn của so là chật niệm vì chật vì nòng mong được kho chỉ so là bọc đỏ phải nè từ tam cho bạn cảm của so là chất vì chia tua sáng hà nòng mong được để sinh thị bình nhiên nông phục lại phải xa vùng phục vì ai miền chẳng nhân phải cùng má nôm có khát thì cháu khát tăng phế là tâm amanu rồi nơi cùng bán sĩ khát tăng có ông lưới
ở trời sao đang bay ao bên miền bảy giáo là giấc đồ một một vị thiên là ca rộp cò và như rầy cò rầy kia chỗ niềm mà bỏng nẹ mà bỏng nẹ đó là bây đó là đời thứ bốn này chạy thì lấy này đó đó nẹ đầy đủ nơi này có bộ thật khoảng khá đấy chạy tục thật chỉ bài được cho nẹ đầy khoảng khá đó ở trên bàn xì bàn chọc tức khó chạy sẽ này vì tôi bàn vào với nhé ca sẽ cực như chẳng phở bạch nâng bán nó sẽ đọc con chứ cực như tôi mẫu từ mẫu ngày nào nà khoảng khá kia thư cảm thì bệnh là lấy dừng rây cái này đó nên trong xa nó đạch biến ngay rây cái tích mình tích mình vì chẳng những thời không ai dừng tòa lãnh như bán để có sáng cô thật sáng tay hả cả vài tiên cái chỉ ca chồng mật đặc biệt chạy đây như từ mẫu nhưng mà dừng xa một kỳ nghĩ bán tôi chỉ nên rương anh tính tôi rồi nghĩ bài bạc như thế để giải để xa thuộc tôi bị chạy với mình vì chạp lâu ơn đâu nhiều phần mai dưỡng đại xa ta mang chạy lệ nên bạn dễ nghi khăn nên nghi đại ba đại cái túi chạy như thế sao như âm ca chạy lệ nơi nó bên nó mang dây và nó tới những dây tịch tôi mà bọn vọt kia mà trong dây tập nó nơi nó rơi nó nhóm ai định đau số ba nhóm atma tua ba tua mà tệ và chàng mà tệ sờ chẳng vì và chàng ở đây sờ ở đây định đau số ba tẹt tàu rừng cầm pì cái đây tẹt tàu rừng cầm đất cái đây ở tẹt tàu rừng đã bận mà mặt bận đi nhóm ai chậm đây nhóm tệ chúng tôi thấy cả na tay tay là xa làm họ đôn ta tục luôn mình là hai chơi à năng lớn mà và sản bát ma cha na thở bỏ quọn đi trầm trơ nên chẳng cần đong tiền nhưng nhóm ai định đau dạ xua bàn nhóm xua cái rừng được bàn à, thà má có đoàn dây tinh tuệ nhóm ngày nên lại chụp ấy cả nặng xong thật mạch xong thật mạch kê khua nòm bộ kê khua non trụ quật lục bộ bát kiểm nửa để cả đại bây giờ dòng co thì chạy thế nhưng mà tham tha viêm mình men chỉ chừng nữa thì nhúng đấy mà tổ nhóm mình còn trong dây bị thèm là bây giờ dòng co từ rơi thế nhá nhẹ ví dụ lăng mà cặp bóng mà nhẹ mà cặp bóng mà nhẹ mà rồi cứ sáp ăn mà rồi cặp bóng nhúng chạy ban lại cơ ăn mà mãn mình tích chứ thôi dừng khát ta mà cặp bóng dừng khát ta mà cặp bóng thì men khát đấy trong dây thì dừng ăn mà cặp bóng dừng chậm này ta mà cặp bóng thì phần thứ ba ai cầm cứ sáp bóng nhẹ cơ ăn ai cứ ban bị đọt cứ sáp lại rồi ban đột khái mà rồi gặp bóng anh tịnh nữa trong một pi rồi cứu sáng pi rồi gặp bóng anh đã bẩn cho đến ngày nhưng gần mình trâu rọt bê rồi giờ thì chạy nhặt rót đi rồi ăn chú vì mình men chi chậm nữa nhưng vì chỉ ca vừa đòi chân bị chật vì chỉ chật bón mềm mềm rồi tạm cho bạc cam phò này nãy anh miền chật bón này anh chạy lệ tới phải kịp chạy sau đấy nè nè tôi lắm ăn phải dạo này về thì dương bấm bạc cát sẽ đầy lo bọc luôn đo nè tôi tì nè na cái đây phải cái đây na ở bạn đang thấy dương thứ lõ anh mua từ nít thì chất bọn mày vì chậm lòng này sang hai đọc niên cả đọc và đào sẽ đầy lõ và tại vì dương dọc bài tự bóng mình bị giỏi thế nhưng không thực tiện tiền thá là bọn đông ta rồi tự tục nhẹ mây mây thể hiện mình đau được hiện thì mới đẹp ấy nó để còn chẳng mày dương cũng ngồi chẳng bữa sạch thấy nhưng sạch thấy để quân tự mây và bà không bị phồn đồ là giá đẹp thế nó sạch nó miền cầm đất mua mà quên chật tôi bỏ cầm đất sạch sạch nó vừa riêng sạch con và chia chôn thay thả mình áo riêng mơ bộ đất tế kháng cài áo vây na đại kê miền bởi giáo thuê tư miền bởi giáo và chia chôn thay cho riêng kiểu sạch cái tu miền chắc tại áo vây na đại vì mình trăm trời thế nè trời bật nào châu lên áo vây na đại miền bởi giáo có bay riêng kì có bay dục thì chị dục nấy nó từ mưa kì sạch thay vừa riêng vừa riêng chia chôn kì nhỉ khmai dương đang sẽ cùng pi chạy mong chơi miệt tra đi chạy mong chơi cùng pi đi chạy mong chơi ham trên bị cào ham trên bị trùng đang tập bị cướp tập bây giờ khmai dương ắt tới nhưng khmai dương thì giờ tới đang tập bị cướp đang bị bật nâng cao đường trào mà xiết